Państwa, jeśli wchodzi orkiestra, to muszą być brawa. I dyrygent. Dzwonkowa i witam Państwa bardzo serdecznie. Państwo licznie przybyli. Widocznie tytuł wieczoru zainteresował. Dzisiaj jest, nie wiem czy głównie Hiszpania, bo lekkie zmiany są w programie muzycznym. Niemniej... No, Hiszpania też jest oczywiście. Też jest, a poza tym gitara właściwie w potocznym odczuciu kojarzy się właśnie z Hiszpanią. I dlatego dzisiejszy wieczór będzie się składał z części poetyckiej i muzycznej. Utwory muzyczne pan profesor Kazimierz Czebel zechce anonsować. A ja powiem o przebiegu wieczoru. Więc posłuchamy dzisiaj wierszy Federico Garcia Lorca, jednego z najwybitniejszych poetów hiszpańskich. Recytacja wiersze w interpretacji aktorki Katarzyny Szczodrowskiej oraz absolwenta liceum imienia Zamoyskiego, obecnie studenta prawa, Pawła Gruszczyka. A gościnnie także z wierszem Garcii Lorca wystąpi pan Andrzej Samborski pod koniec spotkania. Proszę Państwa, trudno nie wspomnieć, nie powiedzieć kilku słów na temat samego poety. Federico Garcia Lorca urodził się w 1899 roku pod Granadą, w której to studiował prawo właśnie. To jest dzisiaj dużo kandydatów na prawników. Niemniej pod koniec studiów przebywał już raczej w Madrycie, w sławnym domu akademickim Rezydencja, gdzie miał szczęście poznać wielu sławnych ludzi, między innymi kompozytora Manuela de Falo, następnie reżysera Buñuela, Luisa Buñuela, a także Salvadora Dali. To był człowiek właściwie wszechstronnie uzdolniony. Równie dobrze mógł się zajmować malarstwem, jak i scenizacją teatralną, fotografią artystyczną, a nawet teatrem kukiełkowym, już nie mówiąc o poezji. Niestety, jak to bywa z wielkimi ludźmi, jak to bywa z rewolucjami i dyktaturami, tacy ludzie muszą zginąć. Otóż z nastaniem republiki, dosłownie w pierwszym miesiącu dyktatury Franco został w 1936 roku wieczorem aresztowany, a następnego dnia rozstrzelany. Należy do, mając 37 lat, uchodzi w Hiszpanii za poetę najwybitniejszego w swoim pokoleniu, a sława jego stale rośnie. Dzisiaj usłyszymy kilka wierszy Garcii Lorca, sławiące rodzinną Andaluzję, a także fragmenty poematu, lamentu właściwie, na śmierć sławnego toreadora, który był jego wielkim przyjacielem. To będzie fragment w wykonaniu pana Pawła i pana Andrzeja. Ja jak zwykle bardzo proszę o wszelkie oklaski, na pewno się należeć będą na końcu. Prosimy bardzo. Zagadka o gitarze. W okrągłym zaułku sześć młodych panien zaczyna taniec. Trzy ze srebra, a trzy z ciała. Szukają ich sny wczorajsze
lecz cyklop złoty się stara zamknąć je w swoich objęciach. To gitara. Jutrzenka. Dzwony kordoby o świcie. Dzwony poranne w granadzie. Wszystkie dziewczyny słuchają was, płaczących tkliwą soele w żałobie. Dziewczyny z Andaluzji Górnej i z Andaluzji Dolnej, córki Hiszpanii, o stopie malutkiej i rozkołysanych spódnicach zaniosły światła na skrzyżowania dróg. O dzwony kordowy o świcie i o dzwony poranne w granadzie. Jutrznia. Dzwony kordoby o świcie bladym, dzwony na jutrznie, dzwony granady. Słuchają was wszystkie dziewczyny, których łzami drży szloch solea żałobnej. Dziewczyny z górnej Andaluzji i z nizinnej. Córki Hiszpanii o nóżkach drobnych, w falujących spódnicach migoczące światłami. W wąskich uliczkach. O dzwony kordoby o świcie bladym. Obijące na jutrznie dzwony granady. Dzwony. Na dzwonnicach jak piach żółtych krzyżują się dzwony. I na wiatrach, jak piach żółtych, pęka ich dźwięki, pękają ich dźwięki. Drogą śmierć wędruje. Na czole ma wianek zwiędłych gałązek, a śpiewa i śpiewa śpiewkę nieprzytomną na bielutkiej wioli. I śpiewa, śpiewa i śpiewa. Na dzwonnicach, jak piach żółtych, już zamilkły dzwony. A wiatr w kurzu i prochu srebrne dzioby rysuje. Wieczór. Trzy topole nieobjęte i gwiazda. Cisza. Zamącona przez żaby, sieje muślin z obrazkiem zielonego miesiączka. Na rzece suche drzewo zakwitło, zakwitnęło koncentrycznymi kręgami. A ja śniłem nad wodami o dziewczynie mej z Granady. Pejzaż. Równina drzew oliwnych, mrokiem okryta, jak wachlarz się otwiera i zamyka. Ponad gajem oliwnym trwa nachylone niebo. Spadają chłodne gwiazdy ciemną ulewą. Na mglistym brzegu rzeki drży półcień i szuwary i pomarszczył się wiatr szary. Z oliwek ciężko zwisają krzyki. To chmara ptaków uwięzionych rozpościera w ciemnościach długie ogony. Następnie Tobiasz Tabarek wykona Roberta de Bizet suite de mol. Thank you.
teraz Maciek Augustyniak wykona Ludwika Roncalliego, suite Emol.
Stararek wykona nam preludium numer 4 Hektora Villalobosa. Hektor Villalobos nie był Hiszpanem, ale Argentyńczykiem, czyli hiszpański znał. Zaczyna lament gitara, pękają kieliszki poranka. Zaczyna lament gitara, nie da się jej uciszyć, nie sposób jej uciszyć. Płacze monotonnie, jak płacze woda rzeki, jak płacze wiatr pośród śnieżycy. Nie sposób jej uciszyć. Opłakuje tyle rzeczy dalekich. Gorący piasek południa, co pragnie białych kameli. Opłakuje strzały bez celu, zmierzch bez nadziei jutrzenki i pierwsze ptaki pośród gałęzi zabite. O gitaro, serce krwawiące, pięcioma mieczami przeszyte.
Ja po niebie z margerytek idę. I zdaje mi się tej nocy, żem święty. Dali mi księżyc w dłonie. Zawiesiłem go w przestworzach, a Pan Bóg w nagrodę dał mi oddech i róże. Ja po niebie z margerytek idę. A idę teraz po tym cudnym polu uwalniać dziewczyny od złych zalotników, a wszystkim chłopakom dukaty rozdawać. Ja po niebie z margerytek idę. Oczy. W oczach się otwierają długie drogi bezkresne. Oczy to dwa zaułki cieni. Śmierć zawsze przybywa z tych ukrytych przestrzeni. Ogrodniczka, co ścina kropliste łez kwiaty. Nie istnieją horyzonty w głębi źrenic. Można się tam zagubić, jak w dziewiczym lesie. Do zamku, co pójdziesz i nie wrócisz z wiesie, wiedzie droga, która w tęczówkach się rodzi. Chłopcze bez miłości, niechaj Bóg cię od krwawych bluszczów oswobodzi. A ty strzeż się wędrowca, Elenito, haftująca krawaty. Wioska. Na łysym pagórku Kalwaria. Woda jasna, oliwki stuletnie. W wąskich uliczkach kryją się ludzie, a na wieżyczkach wiatr chorągiewką obraca. Obraca ją i obraca, bez ustanku. O wiosko, zagubiona w Andaluzji płaczu. Piosenka jeźdźca. Kordoba daleka, Kordoba samotna. Kara klacz i księżyc wielki, z boku torba z oliwkami. I znam drogę, ale nigdy nie dojadę do Kordoby. Przez doliny, przez wichury, kara klacz i księżyc rudy. Pani śmierć już czeka na mnie, już mnie widzi, zwierz Kordoby. Aj, jak dłuży się ta droga, aj, ty moja dzielna klaczy, aj, niedolo, śmierć mnie czeka, nim zajadę do Kordoby. Kordoba daleka, Kordoba samotna. Teraz Maciek Augustyniak wykona nam kaprys arabski i już typowego Hiszpana Francisco Tarrey. Thank you.
Teraz Tobiasz wykona również Francisco Tarrega wspomnienie z Alhambry. Dlatego my już nie zapraszamy rodziny. Jakiego dobrego. Jakiego dobrego. Dziękujemy.